Pernah tidur bareng orang yang mendengkur? Atau kamulah orang yang mendengkur itu? Kalau kamu orangnya, like dan subscribe. Mendengkur memang terdengar lucu, tapi bisa bikin orang lain nggak bisa tidur jika mendengarnya. Mendengkur terjadi karena saluran napas menyempit saat tidur, menyebabkan getaran udara yang menghasilkan suara khas itu. Penyebabnya bisa karena kelebihan berat badan, posisi tidur, konsumsi alkohol, bahkan gangguan seperti sleep apnea. Untuk mengatasinya, kamu bisa mencoba magnetic nose strips atau masker CPAP yang membantu membuka saluran napas saat tidur.